Hemtun nangkethan alam an ke ahoklo. Neta chechinilo. Lasi hu bihek pen ke alam arjubom kroibomsi vangbomlo. Sita hu chom pen ang ang ketok kedo-ang ajoinesi netum ta chepachor nangkokpo. Non abang ke monit akai ke kelem lapen kejui ason kali. Kabuji thekthe kamatha thekthe atum asonte arloso dolang, pinso dolang pusi mathapo. Ho, chinitha don atum, chom arong pen ke kemesen apharman ke inutvetji. La God gift nangkevanrap ahut jongsi alam nangpa-ongdunrut pulote mo chininon. Laso amonit jongsi ta aphu abang normal dodelo. Lapen aphu pen aningsi kechengsi ke chingki paprangpo. Two option doji, ahok ning mathavet atum ke. Kechengsi chepathilotpo pusi kaita mathaverlo aning arlo ke. Pi pen koson pensi ne chepathipo, lahai loksi chingki upo aphu pen aningsi. Anta mathathuji, neli thilote ne family atum matha sungdetji pu alam. Hini kadokave atum ta chinilo lapen theklongpo, ingchamlo kemanji, seng kachehangnei akanghon amensi cheparno-ipo. Athe family atum nangkekroidunde ajoinelo. Ne pulang hako ahut avarsai do-o do-o ansi monit atum seng chehang pen bo chirinti lo ma laho. Lapen ne non theklonglo, avarsai kedo atum ta pi apotlo ante chedo thip vangve, chepador plang vangvedet ke, he? Monit ke kamatha le mesen pulote kai asonsi ringdok ringni, seng karong pensi dolongpo. Lapen bang hem alam pen hem angbong along nangjok nangne. Bang le hingno tame angton pen amonit mat ke hingno-et-e. Kanghon itum akai non sungpiklo. Ne ajoine penlo kanghon.